فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق، تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سعد بانيها. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعوا البيقونية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال البيقوني رحمه الله تعالى: متفق لفظا وخطا متفق، وزيده فيما ذكرنا المفترق. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا النوع من أنواع الحديث من أنواع يسمى المتفق والمفترق، يسمى المتفق والمفترق، وهو يتعلق بالأسماء، يتعلق بأسماء الرواة. وعبارة البيقوني رحمه الله يظن الظان أنه يريد نوعين، وهو إنما هو نوع واحد. فعبارة المؤلف توهم أن المتفق نوع والمفترق نوع، وهو نوع واحد يسمى المتفق المفترق. فالبيقوني يقول متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا مفترق. ومعنى هذا أن تتفق الأسماء وتختلف الذوات، أو نقول تتفق الأسماء ويختلف الأشخاص. تتفق الأسماء وتختلف الأشخاص. مثلا عندنا اثنان من الطلاب، هذا اسمه محمد وهذا اسمه محمد، وهذا أبوه عبد الله وهذا أبوه عبد الله، فهذا محمد بن عبد الله وهذا محمد بن عبد الله. فإذا اتفقا في الاسم واختلف أن هذا شخص آخر وهذا شخص آخر. هذا معنى متفق ومفترق. اتفقا في الاسم واختلفا في الأشخاص.
Al-Baiguni rahimahullah ta'ala menjelaskan tentang yaitu al-muttafiq wal muftariq. Di antara macam dari pelajaran ilmu hadis mengenal al-muttafiq wal muftariq. Muttafiq wal muftariq ini satu, ya, satu saja, satu macam. Muttafiq wal muftariq. Akan tapi Al-Baikuni seolah-olah memberikan gambaran bahwa di sini ada dua macam. Itu pertama muttafiq, yang kedua adalah al-muftariq. Ya, seolah-olah orang yang baca punya gambaran ada jenis tersendiri, ada muttafiq, ada muftariq. Bukan begitu. Akan tapi ini satu bagian, satu macam, yaitu muttafiq wal muftariq. Al-muttafiq wal muftariq. Maksudnya adalah pembahasan al-muttafiq wal muftariq berkaitan dengan musamayat, yaitu nama rawi. Berkaitan dengan nama rawi, nama para rawi. Muttafiq maksudnya sepakat, sama dalam nama, sama dalam itu nisbah pada bapaknya. Muftariq fi ashas, tapi beda orangnya. Seperti dicontohkan tadi, di sini ada murid namanya Muhammad. Ada dua orang, Muhammad dan Muhammad. Bapaknya juga sama, namanya Abdullah, ya. Muhammad bin Abdullah, Muhammad bin Abdullah, sama namanya sama, cuman beda orangnya, ya. Itu muttafaqal asma, kemudian waqtalafa fi al-ashkhas. Namanya sama tapi orangnya beda. Itu namanya muttafiq wal muftariq. Itu muttafiq dalam nama, muftariq beda dalam zat atau orangnya. وهذا هو هذا لو أن عندنا 4 أشخاص، محمد بن عبد الله، واحد يمني وآخر من مكة وثالث من مصر ورابع من الشام. ذاك محمد بن عبد الله يمني، محمد بن عبد الله المصري، ومحمد بن عبد الله المكي، ومحمد بن عبد الله الشامي. اتفقوا في الأسماء وفي الأسماء الآباء، واختلفوا في الأشخاص، هذا مصري وهذا يمني وهذا شامي وهذا. إذن هذا معنى كلمة المتفق والمفترق. اتفقوا في الأسماء واختلفوا الأشخاص. هذا مثال آخر. Atau dicontohkan sama namanya Muhammad bin Abdullah, cuman yang satu dari Yaman, Muhammad bin Abdullah al-Yamani. Yang satu dari Mesir, Muhammad bin Abdullah al-Misri. Yang satu dari Syam, misalkan Muhammad bin Abdullah Syami. Yang satu lagi misalkan dari Mekah, Al-Makki. Namanya sama, Muhammad bin Abdullah, cuman beda orangnya. Muttafiq dalam nama, muftariq fil ashas atau dawat, tapi orangnya beda. Itu maksudnya. لهذا انظر من الرواه، أحد الرواه اسمه أحمد بن جعفر بن حمدان. هؤلاء 4 أشخاص، أحمد بن جعفر بن حمدان، 4 أشخاص. أحدهم القطيعي، والآخر البصري، والثالث الدينوري، والرابع الطرسوسي. لكن انظر كيف اتفقوا في الاسم، وفي اسم الأب، وفي اسم الجد. 3 أحمد بن جعفر بن حمدان. طيب اتفقوا في الاسم وفي اسم الأب وفي اسم الجد، ولكن أحدهم قطيعي، والثاني بصري، والثالث دينوري، والرابع طرسوسي. والقطيعي هذا هو الذي روى مسند أحمد عن ابنه عبد الله. القطيعي هذا أحمد بن جعفر القطيعي. هذه فائدة لكم، فائدة. أحمد بن جعفر القطيعي هذا هو الذي روى مسند الإمام أحمد عن ابنه عبد الله، عن عبد الله بن أحمد عن أبيه. هذه الفائدة. إذن سمعت الآن أحمد بن جعفر بن حمدان القطيعي 4 أشخاص، 4 أشخاص. قطيعي، بصري، دينوري، طرسوسي. اتفقوا في الاسم، وفي اسم الأب، وفي اسم الجد. طيب، نعم. Dicontohkan secara bentuknya tadi itu namanya Ahmad ibn Ja'far ibn Hamdan.
Ahmad bin Ja'far bin Hamdan. Namanya sama, nama bapaknya sama, sampai kakeknya juga sama. Tapi mereka beda orangnya ternyata. Yang satu Qutai'i, yang kedua Al-Basri, yang ketiga Dainuri, yang ketiga Turtusi. Adapun Qutai'i yaitu adalah Ahmad bin Ja'far bin Hamdan yang dia meriwayatkan Musnad Imam Ahmad dari ibnnya, dari Ibn Ahmad. هنا فائدة أخرى الخليل ابن أحمد 6 أشخاص 6 أحدهم النحوي البصري الذي وضع علم العروض النحوي البصري الذي وضع علم العروض وهم 6 أشخاص 6 أحدهم النحوي البصري الذي وضع علم العروض والثاني أبو بشر المزني والثالث الأصبهاني والرابع أبو سعيد السجزي والخامس أبو سعيد البستي القاضي والسادس أبو سعيد البستي الشافعي غير الأول الشافعي 6 هؤلاء 6 كلهم اسمه الخليل بن أحمد. هذا هو من المتفق والمفترق الذي أردنا أن نذكره لكم. يتفقون في الاسم ويختلفون في الذوات والأشخاص. هذا حاصله وفائدة هذا الفن أن لا يلتبس هذا على هذا لكي يعرف هذا من هذا. نعم. Contoh yang kedua adalah contoh Al-Khalil ibn Ahmad. Diperkirakan ada 6 orang namanya Khalil ibn Ahmad. Cuman beda-beda. Yang pertama Khalil ibn Ahmad An-Nahwi yang terkenal dengan orang yang itu punya ilmu nahwu, Al-Basri, yang dia orang yang pertama kali menyusun ilmu arud. Yang kedua Al-Khalil ibn Ahmad Abu Bishr Al-Muzani. Yang ketiga Abu Sa'id As-Sijzi. Ya, As-Sijzi. Sijzi. Yang berikutnya adalah Abu Sa'id Al-Busti, Al-Busti. Yang ketiga Abu Sa'id Asy-Syafi'i. Baik, maksud dan tujuan dari mengenal muttafiq wal muftariq maksudnya adalah supaya merasa aman dari kerancuan. Artinya aman dari sesuatu yang mutalabis, kesamaran. Jangan sampai mengira bahwa mereka adalah satu orang padahal dia banyak orang. Lakin haulai yakhtalifuna fi tabaqat. فائدة في هذا الباب أخرى الحاكم أبو عبد الله الحاكم صاحب المستدرك. الحاكم صاحب المستدرك له شيخان أحدهما محمد أو كلاهما محمد بن يعقوب بن يوسف. الحاكم صاحب المستدرك له شيخان محمد بن يعقوب بن يوسف. هذا الحاكم صاحب المستدرك له شيخان محمد بن يعقوب بن يوسف. اثنان له شيخان لهم 2. أحدهما أبو العباس الأصم. الثاني أبو عبد الله بن الأخرم. Jadi min bab faidah Al-Hakim sahib Al-Mustadrak. Dia punya 2 syekh yang namanya sama, Muhammad bin Yaqub ibn Yusuf. Sama, cuma nisbahnya beda. Yang pertama Muhammad bin Yaqub bin Yusuf Abul Abbas Al-Asam.
Yang kedua Muhammad bin Yaqub bin Yusuf Abu Abdillah Al-Akhram. Qala al-Baykuni rahimahullah ta'ala mu'talifun muttafiqul khati faqat wa diduhu mukhtalifun fafshal ghalat. Mu'talifun muttafiqul khati faqat wa diduhu mukhtalifun fafshal ghalat. Mu'talif اتفق في من هذا الكتاب من هذا الخط. هذا مؤتلف متفق الخط فقط وضده مختلف فخشى الغلط. هذا مثال. اكتبوا مثلا في الدفتر، اكتب مثلا سليم. سليم، اكتب سليم، س بفتح السين، سليم. ثم واحد آخر سليم. سليم. إذن اتفقوا في الحروف، كلها حروف واحدة، لكن النطق تختلف. سليم، سليم. سليم بفتح السين سليم، والثاني سليم بضم السين. طيب، مثل سلام وسلام. سلام بالتشديد، سلام والتشديد. هذا يسمى المؤتلف والمختلف. المؤتلف أي المجتمع، اجتمعوا لكن اختلفوا. هذا سليم، هذا سليم. هناك سلام، هناك سلام. سلام. هناك مثلا عمارة، وهناك عمارة. هذا شخص وهذا شخص. نعم. Kemudian yang berikutnya adalah mu'talif wa mukhtalif. Mu'talif itu sama dalam khat, bentuk khatnya sama. Antum lihat contohnya tadi sin, lam, ya, mim. Ya kan? Dibaca apa? Bisa dibaca salim, bisa dibaca sulaim. Nah, hurufnya kan sama ini. Mau nulis salim dengan sulaim sama-sama? Sama. Jadi sama khat, beda ucapan. Khatnya sama, tapi pengucapannya beda. Salim bisa, sulaim bisa. Atau imarah dengan umarah, hurufnya sama-sama? Sama. Umarah, imarah. Sama, khatnya sama. Cuma nutq diucapkan beda. Umarah bidham, imarah bil kasr. Itu aja. Khatnya sama, ucapannya beda. Namanya itu mu'talif wa mukhtalif. مثال آخر مثلا جرير وحرير وحريز. انظر الآن جرير، حرير، وحريز. هذه أسماء رواه، تجدها رواه. حريز بن عثمان مثلا، حريز بن عثمان، جرير بن عبد الحميد، جرير بن حازم، جرير. لكن انظر الفارق، جرير، حرير، حريز. هذا مؤتلف ومختلف، وضده مختلف فاخشى الغلط، يعني احذر التصحيف. اخشى التصحيف، لأنه هذا الخطأ يقع فيها أكثر من الألفاظ في الأحاديث. لأن الألفاظ في الكلام ربما تفهم الكلام بالسابق واللاحق بسياق الكلام. طيب، بسياق الكلام تفهم ما هي الكلمة هذه. لكن هذه الأسماء لابد من ضبطها ومعرفتها. لماذا؟ لأنك ما تفهم ما هو قبل الكلام وبعد الكلام. فلهذا كان هذا فن مهم معرفته. قد يمر بك راوي طيب وهو خطأ في الطبع أو في الشكل، وتبحث عنه في الكتب ولا تجده، وهو خطأ يعني تزاد نقطة تنقص نقطة. فلهذا فن مهم. فالآن معنا هذه الكلمة حريز وحرير وجرير. نعم. Contohkan juga misalkan jarir, harir, hariz. Ya. Khatnya sama, cuman ada beda syakal, ada titiknya gitu aja. Baik, nah. Sehingga di sini adalah sama khatnya, cuman pengucapannya beda. Makanya makrifah mengenal ilmu ini ilmu yang penting. Itu makrifah pada
nanti biasanya sama ulama akan dikasih dobat keterangan, ya, ha mu'jamah atau dan sebagainya, itu namanya dobat. Sehingga dengan demikian ilmu yang sangat penting dalam masalah ini. Oleh karena itu terkadang banyak kesalahan. Itu faksal ghalat, banyak kesalahan di dalam pengucapan. Karena mungkin karena adanya titik, adanya syakl. Nah, sehingga kembali kepada apa yang telah diterangkan oleh para ulama dalam bab tersebut min haitsu dhabt. إذا قلنا هذا قد يقول قائل ما هي فائدة معرفة هذا الباب؟ قلنا حتى لا يقع التصحيف، لا يقع التصحيف. ربما تبحث في الكتاب اسم ويكون هناك خطأ مطبعي فتتعب تعبا شديدا في البحث عن الراوي وهو زادت نقطة أو حذفت نقطة. لكن عندما أن تحفظ هذه الأسماء الآن تحفظها وتعرفها يسهل عليك. فهذه سواء هذا في الأسماء أو في الألقاب فمثلا عندك الهمداني بالدال، الهمداني بالدال، هناك الهمذاني. الهمداني قبيلة في اليمن، والهمذاني أو الهمداني بلدة في العراق. طيب الهمداني قبيلة في اليمن والهمذاني قبيلة في العراق. نعم. Baik, adapun faedah mengenal ilmu ini yaitu supaya tidak terjatuh dalam tashif. Ya. Tashif itu adalah kesalahan, kesalahan di dalam kitabah, kesalahan dalam pengucapan, tashif, keliru. Ya. Ini faedah mengenal mu'talif dan mukhtalif. Nah. Kemudian juga terkadang mu'talif dan mukhtalif bukan hanya pada nama, boleh juga dalam kunyah atau nisbah. Baik, misalnya Bilad Al-Hamdan, Bilad yang dari Yaman, tapi Al-Hamadani dia di Irak. Baik, nah, sehingga ketika seseorang sudah mengenal ilmu ini, walaupun dalam sebuah kitab terkadang ada kesalahan matba'i. Kitab itu terkadang ada salah cetak, kemudian ditambah titik atau kurang titik misalnya. Baik, bagi kita yang orang yang sudah mengenal ilmu seperti ini, baik, insyaallah dengan mudah akan bisa membedakan, karena ini adalah itu salah cetak karena tambah titik atau kurangnya titik. ومثال هذا يمر بنا في الرواه فلان العنسي والثاني العيشي والثالث العبسي. تأمل، اكتبها أنت في الدفتر، اكتب في الدفتر العنسي، العبسي، العيشي. طيب العنسي هؤلاء من الشام، العنسيون شاميون. والعبسي من الكوفة، كوفيون العبسي. والعيشي من البصرة، بصريون. فالآن عندنا ثلاثة: العنسيون، العبسيون، العيشيون. العنسيون شاميون، العبسيون كوفيون، العيشيون بصريون. إذن العنسي من الشام، والعبسي من الكوفة، والعيشي من البصرة. نعم. Dan juga misalnya faedah berbeda dalam nisbah. Kita ada 3, contohnya al-ansi, terus yang kedua al-absi, yang ketiga al-aisi. Al-ansi min asy-Syam, al-ansiyun ay syamiyun. Al-absi min al-Kufah, al-aisi min al-Basrah. Kalau kita lihat khatnya sama, ya, khatnya apa? Hampir sama sekali. Tapi beda bacaannya. مثال ثالث عندك الحناط والخياط والخباط.
والحناط والخياط والخطاط. انظر كيف الحروف واحدة، الحروف تختلف في الشكل، نقطة. الخياط هذا نسبة للخياطة، تعرفون الخياطة؟ تعرفون الخياطة؟ الخياطة الخياط. والحناط، الحناط هذا نسبة إلى بيع الحب، الحب نسبة إلى بيع الحب، حنطة، الحنطة نعم. والخباط يعني كانوا يخبطون شيء من الثمرة أو كذا إخراجها. طيب هذا الآن نعم. Contohkan juga al-hannat, ya, al-khayyat, al-khabbat. Di sini min haid kitabah atau khat sama, al-hannat, al-khayyat, al-khabbat. Cuman beda syakalnya saja, beda syakal. Adapun min haidul khat sama saja. Al-hannat yaitu bayul khintah, orang yang banyak jual khintah ya, gandum. Al-khayyat, tukang jahit. Al-khabbat, orang yang tadi dikatakan mengambil, memukuli buah dan sebagainya, khabbat atau yang lain. أحسن مرجع لهذا الباب لهذا الفن كتاب الإكمال لابن ماكولة. هناك كتاب الإكمال لابن ماكولة. اسمه الإكمال لابن ماكولة من مراجع هذا الفن. نعم. Untuk marja kitab dilihat Ikmal Ibni Makula. Ikmal Ibni Makula. ولعبد الغني بن سعيد المصري كتاب المؤتلف والمختلف. المؤتلف والمختلف عبد الغني بن سعيد الأزدي المصري. نعم المؤتلف والمختلف. Juga bisa dirujuk kitab milik Abdul Ghani bin Sa'id al-Misri. Mu'talifah. الدرس مفهوم سهل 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 وحلو صح. أي نعم مو سهل. قال رحمه الله تعالى والمنكر فرد به راو هدى تعديله لا يحمل التفردا. باختصار شديد المنكر هو مخالفة الضعيف للثقة أو مخالفة الضعيف للثقات، لأنه قد مر بنا في الدرس الماضي الشاذ مخالفة الثقة للثقة لمن أوثق منه. الشاذ مخالفة الثقة لمن أوثق منه أو مخالفة الثقة للثقات، وقد عبر بتعبير أحسن من هذا مخالفة المقبول لمن هو أولى منه. أما المنكر فهو مخالفة الضعيف للثقات، ضعيف جدا يخالف الثقات، ضعيف يخالف الثقات فيكون أشد، وهذا سموه منكر. قال والمنكر الفرد به راو قد تعديله لا يحمل تفردا، تعديله لا يحمل تفردا.
فهو ضعيف جدا لا يصلح لا بالشهوات ولا بالمتابعات، منكر إلى آخره. نعم. Kemudian yang berikutnya adalah pelajaran tentang yaitu hadis al-munkar. Baik, secara ringkas dengan mudah sekali. Baik, bahwa munkar mukhalafatul dhaif li thiqat atau di thiqah. Rawi dhaif menyelisihi orang yang thiqah. Khalas, munkar. Selesai. Pelajaran secara ringkas itu. Sebab kemarin sudah lewat di dalam bab syadz. Sudah lewat di dalam bab syudud yaitu syadz. Kalau syadz adalah mukhalafah as-thiqah liman huwa a'la minhu, atau dengan ibarah lebih lengkap mukhalafatul maqbul liman huwa a'la minhu. Itu kalau syadz. Kalau munkar mukhalafatul dha'if li thiqah atau liman huwa a'la minhu. Ya, rawi dha'if yang menyelisihi rawi yang lebih kuat, namanya adalah munkar. إذا نكتفي إن شاء الله بهذا، وإن شاء الله سبحانه وتعالى بقي في البيقونية نحو درس أو درسين فيها، ونستغل إن شاء الله عز وجل بقية هذا الأسبوع في كيفية البحث عن التخريج الحديث وكيفية الحكم على الحديث إلى فوائد أخرى. نسأل الله أن يعين وأن يسر. ستكون إن شاء الله هي الدروس القادمة في خلال أسبوع ستكون عبارة عن التطبيق بإذن الله عز وجل، التطبيق لما قرأناه وضرب الأمثلة حتى ترسخ المعلومات إن شاء الله سبحانه وتعالى. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا جميعا على ذكره وشكره وحسن عبادته. Dan insyaallah pelajaran Baikuni tinggal 2 pelajaran. Baik. Dan insyaallah sisa waktu setelah kita selesai dari Baikuni ini, insyaallah beliau akan memberikan pelajaran takhrij ahadits, bagaimana engkau bisa mengeluarkan ahadits dan bisa memberikan hukum. Dan pelajaran ini adalah pelajaran sifatnya tatbiq. Setelah kita membaca secara teori, kemudian beliau ingin mengajarkan prakteknya. Baik, sehingga ketika teori dan dibarengi dengan praktek akan yersah, akan menempel kuat ya, di benak kita bagaimana praktek dari masing-masing hadis tersebut. Baik, insyaallah. والحقيقة يعني الحمد لله شكر الله للأستاذ بهمام، كانت هذه الفترة فترة مباركة، كان يعني شهر لإقامة دروس طيب، لأن بعض الدورات أسبوع ما تكفي أسبوع مثلا 5 أيام، لأنها ربما يكون ضغط في الدروس فلا يحصل فيه فائدة كبيرة وسرعة وعجلة. لكن الحمد لله يسر الله في هذه الدراسة كنا نقرأ في اليوم أحيانا بيت واحد وحصل فيه البركة. نسأل الله التوفيق والسداد، وسبحانك اللهم وبحمدك.